Bon ko anko ewa mushrikiya kofe junubu mi ni akabo ko fu ewa mogo fakade do donc anko mushrikiya fana kofe junubu min kabo bidiya de do donc ala yere de yebbe ewa mushrikiya atemenen kofe junubu min betu wala ala yere do yofo ala ko qur'ana kono ako wala tidu ma la ilaha akhara ولا تدعوا مع الله إله آخر ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق والذين لا يدعون مع الله إله آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يجنون تمام على يربو فو أقوم مغمي ناتي مغمي نوتي فين وربطو كفر علىك donc ute mogo faka fana ke mun to gura fulan ka fo yala ya mogo faka tuma mi ciden fana ko istanibu sabu al mubiqati akwa ya yere koloshi sabu al mubiqati aya yere koloshi ko wolon fula ube mogo halaki akwa shirkum billahi wa shihru nunum bete fulan ka fo yawa o ko fa ko wa qatlun nafs allati harama Allah bil haqq donc mushrikiya ko fe junubu munum be hada madin buke nu ewa a ce ka jugu o yam ko faay bon ni ewa minye ewa penye junubu tilalila nu doni ke ba wuye junubu tila ka fo mushrikiya fulan ka fo yakumba ba fitini de junubu kumba baye o ko fe biriya o ko fe ala sosoto o ko fe ala sosoto donc ni yoro de junubu globali ku kalashe mushrikiya fulan ka foya fitini na kumba bare kabo ani bidiya parce que ninye yoro jumay dina kola dina bato kola junubu munun kabo ni yuteritibi mushrikiya de ka jugu fulan ka foya kumba bana fitini o ko fe bidiya dina la o ko fe ala soso to o yede nibu jate dina famfelala mais hadama de hakke famfela de la fulan ka foya ko fe minye mo ko fay anana mais ni ko bato de kono dina de kono buko jugu munum be ke dina de kono bato de kono fulanka foya do kajuguna be o ko fe bidiya o ko fe ala soso tobe na mo fagaw ni jene yaw ni doromi ninde koso fudeli buri yade ko akwal bidiyatu habbu ila iblisa min al ma'ash لأن المعاش يتاب منها والبدعة لا يتاب منها فدل بن يادكو أكو بدعة كدي شيطاني كتم الله سوسو توكا منا ويه بدعة كجو مغفغي أني الله سوسو تو فدل بن ياد يا كونفو parce que Allah soso to fe mغفغ la fule ale yere baro mbe mغفغ minate be dina la haramu do ko jugu do ni liman yani alanya siranya donna dusun kono dongodo abe tubi kabwala me bidia mogo te tubi kabwa ka bidala ale yere nyana ale debe nyuma la mogo to fililendo ni ala ma faraka be sakade ode fana kadi shetane ba fi ki kan nyana ma yabbeke Allah soso na la kuta de kai ka saka donc bidia mogo ate tubi foni ala hinna mogo kelen munuma parce que Allah fule ka fulu de ka kibariya la hali nuna bikum bili aghsarina a'mal alladhina dalla sayuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sunwa ala ko yalin ki kibariya ba mugum min be barake de mi a perdile ndo aka barake tawla mais ale yere fana jatela abe nyumandeke o ye jonyo be soro bidia de la ebe ewa bidia la nyana ebe batone la nyana nyogona nyaadi kelate jamana kono ka soredi nyogona tiali kelate donc be fara nyogon kan ni to de la hada ma dew ni nyogon ci hakkew ni planka fo ya boray mo faga de ka juguna be mais ni be ewa ko jugu jate dina la ko jugu munumbe dina kono bato kono fulanka fo ya de kaboni junubu be o ko fe bidia o ko fe ala soso to kabayra junubu